Bhí Aonach Nollag ar siúl aige daltaí Scoil Náisiúnta Cholmcille an inné, agus mórán maisiúcháin agus ábhar cheardaíochta ar fáil ann. Suoine mis agus mo cháirde ar Stocaí Nollag. Dúsas me glue, markers, dahanlaí agus paint. Bhí go leor ealaí le duine agus go háirí na Moon Street go leor cúna go na gasid den ar fad na ealaí náling seo. Bhí me sinna bácáil Somála agus ringmuid sinseir agus buns agus briscí agus bhí se anspríú le dhéanamh le a cháirde. Bhí se dachar an tús mar níor sa go le chéile ach faoin deireadh chuirmas le chéile iad. So formad bhunaí beag icing agus cuimid na cací beaga agus an sin cuimid bhunaí beag sprinkles é. So da go leor rudín le díal nús popcorn, marshmallows, teach sinseí, go leor rudí mar hen. Tá bácáil go mágat mar túir se símris chuit. Hanna se lom bheith gobar sa mága mar bháil an soltas agus briscuitas. Bunaich anna hásamh as an Aonach chomáilis na féiríní, na bronta na sí agus na briscaí, agus an teirgad ar fad a bailíoch a dul a dro na scoile. Róisíní chéireachar Nuacht Cúla4 Scoil Náisiúnta Cholmcille.